Ayan. Ay, ginoo ko. Agay. Ay. Hi! So, napaka-friendly natin masyado. Lahat ng tao binabati. Ay! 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 Sorry. Bakla yata sila. Hindi, chai kwa. Ay, para taga dito. Ito yung mukha eh. Ayan na be, ayan na be. Ayan na be, tembe be. Ay. So it means magaan lang pala tayo be. Kasi ang bilis niya mag-paddle eh. Nagbugsay. Ay, ginawa. Ganyan talaga sila dayo. Tingnan nyo. Oh. Ganyan sila. Hi. Diyos ko. Ay, ba cutie-cutie oh. Cutie-cutie be. Hi.